الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقوله حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер дарс тун букӀаралдасан ккола титимматун, ай тӀубазаби. Хадубехун жинца рехсулеб бу тӀехь лъугӀизабулаго заключение абун, ай общий бищун кӀвар бугеб, бищун къварагӀараб жакъасеб къуялъ. وإذا أردت أيها المريد, ле муридила, дуе букьидал, من شيخك, дур устарасдасан, أمرا, цо иш, أو بدا لك, яги дуе загьирлъанани, أن تسأله عن شيء, цо жуялдасан дуца гъосда цӀехезе, فلا يمنعك إجلاله, ай гьесул тӀадегӀанлъиялъ мунагь чӀваларила гьеб цӀехеялдасан. Чи асхӀабзабаз аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда цӀехарал суалал гӀемералу, гӀемералха. Дагьал суалал гьечӀо гӀакъидаялда хурхарал, шаригӀаталда хурхарал, тӀарикъаталъул ихӀсаниял масъалабазда хурхарал гӀемерал масъалаби ру. Ва гьаниб жакъасеб къуялъ нилъеца устарасдаса тӀарикъаталда хурхараб гуреб жо цӀехеларин абиялъул гӀилла ккола, гӀадамал гӀемер рукӀиналъ, цинги заман дагьаб букӀиналъ, амма гьелдасан бичӀчӀуларо, вообще-го цӀехезе бегьуларо абураб магӀна, нилъеда жиб-жиб жо жинди-жиндир бакӀалда лъезе лъазе ккола. Мисалалъе босани, тӀарикъаталъул устаргун цо чи сапаралъ вугунани, дос устарасда цӀехезе кӀвар бугел гӀумруялъул масъалаби бегьунгутӀи гьечӀо, дов устарасе бакӀ гьабичӀебгӀан заманаялъ, гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизеги кколеб. Гьелъ абуна цинги, فلا يمنعك إجلاله, ай гьесул тӀадегӀанлъиялъ мунагь чӀваларо, وتأدب معه, гьевгун цадахъ адаб цӀуниялъги, عن طلبه منه, дуца гьесдасан гьеб тӀалаб гьабиялдасан, وسؤاله عنه, дуца гьесда гьеб цӀехеялдасанги, وتسأله المرة والمرتين والثلاث, цо нухалъ, кӀиго нухалъ, лъабго нухалъги цӀехелил. فليس السكوت عن السؤال, суалалдасан вуцӀцӀун чӀей, цӀехечӀого, والطلب, дуца устарасдасан тӀалаб гьабиялъулъги вуцӀцӀун чӀей гьеб гьечӀила, من حسن الأدب, берцинаб адабалдасан. ВуцӀцӀунги чӀун, ахиралда цояс экзаменалъе учителасдаги цӀехечӀого кӀийил босулев битӀун букӀулеви? БукӀуларо. Жакъасеб къуялъ нилъер вугеб унти гьеб буго. ГӀалимчияс цо жо цӀеханани, руцӀцӀун чӀула, суал бугебищин абунани, устарзабазда аскӀоб бетӀерги дуализабун чӀула, 100 ишкалги жаниб, арав гӀадинан, керенги цӀун, 100 батӀа-батӀиял вопросительный знакабазул къватӀивеги вачӀула, ахиралда взрывги ккун, мекъсавунги ватула. Гурищха? Гьеб нилъеда гьаниса лъазе кколеб. адабалда, берцинаб куцалда жо цӀехезе бегьунгутӀи букӀуларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Дуниялалъул расги пайда гьечӀел жал цӀехечӀого, диналъе кӀвар бугел, пайда бугел жал цӀехе буго гьанисан. Гьеб нилъеда лъазе кколеб. Ниж СагӀид-афандиясда аскӀор ругеб мехалъ цоялъ бетӀер гьурезабуна гъосул, жиндир васасила машин босун бугила, цо сабаб щейила гъоб машинаялъе хъвалареб. Гъос абуна жинца сабабал хъваларин абун. Цинги жинца ксерокопиялъ бахъараб кьелила гурилаха, жиндие дуца хъвараб букьун бугилан абун гъолъ. Гъощинаб бицулеб бакӀалда диналъул кӀвар бугеб бицизе лъикӀаб букӀичӀищ? ТӀарикъаталъул кӀвар бугеб цӀехезе лъикӀаб букӀичӀищ? Чан нилъер гъодинал масъалаби гьечӀел, нилъеца гьурудахъ жал риччалел ругел? Гьаб заман буго муридзабаз я устарзабасан пайда босулареб, я гӀалимзабасан пайда босулареб заман. Кинасевги къварагӀун буго исламияб дин тӀибитӀизе, кагӀан нилъее бокьаниги доб сурат гурунани, хӀакъикъаталдаса къуйдаса къуйде гӀицӀлъулебги букӀинарищха? Гьеб гьаниса лъазе кколеб: «Аллагьумма, я дир Аллагьила, илла ан юшира гӀалайка шейх биссукут», устарас дуда чӀайин абураб махалъни хутӀизегӀан, «ва яъмурака битарки суал», суал кье теялдалъун амру гьабураб махалъни хутӀизегӀан, «фагӀинда залика яжибу гӀалайка имтисалугьу», гьеб махалъ дуда тӀадаб буго мун устарасда нахъвилълъине. Берцинаб адабияб куцалъ ишкал бугеб жо цӀехезе бегьунгутӀи букӀуларо, диналъулъ кӀвар бугеб, устарасдасан жиндие жаваб щулеб, цогидас жиб кьезе жибха захӀматабги. Мисалалъе босани, какил арканал устарасда цӀехезе унгуроха, яги сужда гьабулеб куц устарасда цӀехезе унгуро, гьев вуго бокьарав, ай, мутагӀалимас давгӀаги цӀаларав жиндие баян кьулеб жо. Жиб-жиб суалалъеги агьлу вукӀула, путкаласалъул суал инеги ун дова докторасда цӀехеялъулъ магӀна букӀуларо, букӀинищха? Жив-жив чиясул уровеналда рекъараб букӀине ккола досие кьулеб суалги. ГьечӀунани гьеб рикӀкӀизе бегьула тадйигӀул вакът, заман гӀадада хвезабилъун дов чиясул. Ва иза манагака шейх гӀан амрин, устарас мун цо ишалдаса нахъ чӀванани, ав къаддама гӀалайка ахӀадан, яги цогидав цеве гьавунани, фаияка, мун цӀуне, ан таттагьимагьу, дуца гьесулъ иттигьам гьабиялдаса, вагь, дун щедай нахъе гьавуна, дов щедай цеве гьавуна, дур рекӀелъе жал ккеялдаса мун цӀуне, валтакун, мунги вукӀа, мугӀтакъидан аннагьу къад фагӀала ма гьувал анфагӀу вал ахӀсану лака, мунги вукӀа дур игӀтикъад бугевлъун, устарас гьабунин абун, цӀикӀкӀун мунфагӀат бугебги цӀикӀкӀун лъикӀабги дуе. Ва иза вакъагӀа минка занбун, дудаса мунагь ккедал, ва важада гӀалайка шейх, устарасул дудехун цинги ха цо балагьиги лъикӀаб гьечӀеблъи батидал, бисабабигьи, гьеб мунагь сабаблъун, фабадир бил игӀтизар, дуца хехлъи гьабе гъосие гӀузру бачизе, бил игӀтизари илайгьи мин занбика, дур мунагьалдасан, хӀатта ярда гӀанка, дов дудаса разилъизе вукӀизе. Ва иза анкарта къалба шейх гӀалайка, Дуда цинги устарасул цинги ракӀ дудехун балагьи лъикӀаб гьечӀеб куцалъ дуда бихьидал, халлъидал, كأن فقدت منه بشرا, дуда гъосдасан дудехун цо берцинаб цинги балагьи дуда батичӀого, كنت تألفه أو نحو ذلك, мун вукӀина дуца гьев дудехун ракӀцӀай тӀалаб гьабулевлъун мун вукӀина. فحدثه بما وقع لك, дуца гьесие бице, بما وقع لك, дуе ккараб жо, من تخوفك, мун хӀинкъиялдасан, تغير قلبه عليك, гьесул ракӀ дудехун хисиялдасан. Устарасул дудехун бербалагьи батӀаяхъа бихьанани, дуца гъо дудехун вусси тӀалаб гьабилил. Дуца гъосдехунги бицила мун хӀинкъи, гъо дудехун гъодинахун балагьиялдалъун бугеб. فلعله تغير عليك لشيء, гъо дудехун хисун ватизеги рес бегьулила, цо жуялъе гӀоло, أحدثته, дуца жиб гьабураб, فتتوب عنه, цинги мун, ай, гьелдаса вуссулевха. أو لعل الذي, ягила, яги гъо устар дудаса вуссун ватизе бегьулила, дуца цо гьабураб жуялдалъунха, мун жиндаса тавбу гьабун вуссулев вугев. أو, яги, لعل الذي توهمته لم يكن عند الشيخ, яги дуда ккувухъе гъо устар ватичӀого вукӀизе бегьулила. وألقاه الشيطان إليك, щетӀаца дудехун рехараб батизе бегьулила, ليسوءك به, дур квешаб бербалагьи устарасдехун буссизе, балай дов духъ квешаб рахъалъ балагьулев вуго абун. Гурищха? КӀиго куц, яги духъа лъугьараб жуялдалъун дов дудехун квеш балагьулев ватизе рес бегьулила, яги квеш дов балагьулев гьечӀого щетӀаца дуда ккезабулеб батизе бегьулил. Гъодин гьечӀого букӀине дуца кӀванагӀан устар дудехун вусси тӀалаб гьабе, дуца гъосда бицизеги бице, жив гьелъ хӀинкъизавулев вугин абун. Ну, гьаб масъала кӀвар бугеб масъала бу, щайин абунани, гьаниб кӀиго хӀадис бу аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жиб бицулеб. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, бицулеб ккола, Тирмизияс рехсухъе: «لا يبلغني أحد عن أحد من أصحابي شيئا». Нужер цуяс жиндир асхӀабзабасан жиндехун жу щвезабугейила. Цинги ай, жиндир ракӀ гьездехун квешлъулев жо. «فإني أحب أن أخرج إليهم», дие бокьун бугила жив гьезде вахъизе, «وأنا سليم الصدر», жиндир керен сагъ-саламатавлъун гъоздехун жив берцинго балагьулевлъун. Мисалалъе босани, устарасухъе вачӀулев цо мурид какулев вуго ГӀали, цоги мурид вачӀулев какулев вуго ГӀумар, цоги мурид вачӀулев вуго фуланав чиха, цинги АхӀмад квешав абун. Цинги жив вахъичӀого вукӀинейила доздехун жиндир хиялги квешлъун дозде. БичӀчӀулев вугеве? Гьелъ устарзабазухъе инеги ун жакъа къуялъ чӀанда хъури, гьеб муридзабаз вирдлъун кквезе бегьулар. Жив-жив муридас жинда-жинда аткъараб жо бажарараб куцалъ цӀакъ бахъун гьабунани, вирдал рукӀа, исламалъул хӀалтӀи букӀа, пиараби гьечӀого, нилъеда лъала ислам живго цебе улеблъи, щегурелъидал нилъ руцохӀу сабаб. ХутӀараб жо Аллагьас битлъинабула. Гурищха? ХутӀараб жо Аллагьас битлъинабула. Гьеб буго цо, аварагас гъодин абидал жиндиде жиндир асхӀабзабасан жал рицугейила, жив гьезде вахъулаго, жив гьездехун цо бербалай хисаравлъун вахъичӀого вукӀиз. Хисаравлъун. Ва цоги аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «إنكم تختصمون إلي», нуж жинда аскӀореги рачӀун къец гьабуйил нуца, къацандуйил. Жив чи вугевгойила. Нужер цуяв вукӀине бегьула цугидасдасан кӀалъазе гьунар, фасахӀалъи бугев, хӀужжа бугевлъун цугидаса. Жинца гъосухъ, гъосул бициялъухъ балагьун гъосие хӀукму гьабизе бегьулеб жинда рагӀараб жуялдалъун. Щив чи вугониги жинца гьедин жиндие хӀукму гьабун, щив чи вугонигила, жиндир вацасул цо жуялдалъун гьес гьеб бусиларила. Нагагьлъун бусанани, дун вугевго гьев чиясе жужахӀалъул цӀа къутӀун кьулевлъун, къиямасеб къуялъ жив жиндалъун вачӀулев. Гьебги аварагас абулев, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀадис ккола Муслим, Бухарияс бицараб, гьелъ кӀванагӀан устарзаби тезе ккола ракӀ сагъ-саламатго жодоца жодор хӀалтӀи гьабулеллъун. Жакъа къуялъ толищха? СагӀид Афандиясул рагӀаби ккола дица нужеда цӀалулел. Рихьулел щетӀабаца хӀапургъине гьабураб хӀузуралъул асарги рекӀелъ хутӀулеб гьечӀо. Лъолелщинал бугьтаназ чӀунтараб кереналда ругъун цӀилъичӀеб къоги къанагӀатго букӀуна. РакӀалъ диргьанги кванан кӀалалъ тавбу гьабулел гьадинал гьечӀунани муридазул пайда щиб? Малаикзаби гӀадин дида цереги рачӀун, цӀакъал, тӀукӀал, лъикӀаллъунги хӀан, царал макру хӀалезул хӀукму щибде букӀин? ЛъагӀалида жаниб цо нухалъ вирдазул ишазе гурого маршрутка гӀадин устарасухъе гьав хьвадизе гьасе камун бугеб жо щиб бугеб? БичӀчӀулугуви? Жиндир бакӀалда вирдалги гьаре, жиндир бакӀалда исламалъул хӀалтӀиги гьабе. Ассаламу гӀалайкум ва гӀалайкумуссалам. ТӀукӀа жо къваран бугеби? ГьечӀеблъидалха. Цоги хъвалев ву цоги бакӀалда. Малъаниги гьабулев чи ватичӀеб мехалда. Гьабги СагӀид Афандиясул рагӀи бу, муридзабазе хъумугеб хитӀаб. Малъаниги гьабулев чи ватичӀеб мехалда. Дагъистаналъул муфтиясухъеги вачӀун цуяс абун бугилан, бицулел рагӀараб нижеда жив дуда цеве хвезе хӀадурав вугинан. Ос абун жиндие хвезе чи къварагӀун гьечӀин, хӀалтӀие чи къварагӀун вугин. Халкъалъе бичӀчӀи кьезе къварагӀун бу, халкъалъе движениеби гуро, вачӀан ана, вачӀан ана, вачӀан ана, вачӀан ана, вачӀан анах. Гурищ, халкъалъе бичӀчӀи кьезе, метер цейсала къасе ругьизегӀан, цинги ха, добро кьунани цогидал, цинги мекъиял пикрабазул гӀадамазе гӀадамал рукӀине бичӀчӀи бугеллъун, Къуръан абунги гуккулареллъун, хӀадис абунги гуккулареллъун. Халкъалъе бичӀчӀи кьезе, гӀелмияб бичӀчӀи лъай кьезе гъоз, диналъулъ бичӀчӀи кьезе, цо тӀагьирияб, загьирияб макияж гурх, аварагас хӀадисазда абухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين». Щив чи вугониги Аллагьасе лъикӀлъи гьабизе бокьун, Аллагьас гьев чиясе диналъулъ бичӀчӀи кьулила. Диналъул загьир гуроха. Загьир гуро, диналъулъ бичӀчӀи. Гьеб жакъа халкъалъе камураб жо. Малъаниги гьабулев чи ватичӀеб мехалда, чара хварав дун факъир къалам кагътиде вала. Къарну хисидалниги хадуб гӀулеб гӀелалъе гӀибраталъе букӀине дунго диде чучула. Гьебха доб заман, гьанже дов ун хадув гьаб лъикӀлъичӀеб хун гурунаних. Дару гьечӀеб унтулъе ккарал гьал ихваназул, вацазул ургъел тӀаса бусараб сурдукъу дие гьечӀо. Далай диеги бачун, чидае хӀалтӀулезул хӀал дида тӀаса араб сагӀатцин букӀунаро. Сулукалде лъугьинчӀеб тӀарикъаталъул агьлу. Нилъеца бицана нужее, жакъа нилъ сулукалъул агьлу гуро вугев. Нилъ ру табаррук, баракаталъе, тӀарикъаталъул нухалда ругел чи. Сулукалъул нухалда вугев чиясдасан тӀалаб гьабрулел шурутӀал гӀемералу, гьел шурутӀал жакъасеб къуялъ муридзабазулъ рукӀи къанагӀатаб жуги ву, гьелъ бужица хъвалев гьанив. Сулукалде лъугьинчӀеб тӀарикъаталъул агьлу алгӀандие захӀматал хӀухьдулги рукӀунаро. Дун ватугегев хӀехьлъун гурищха? АлгӀандие захӀматал хӀухьдулги рукӀуларо. ХӀехь абизе кканани гьеб кӀудияб рагӀи ккола, ккеларищха? ХӀукму-къаза жедерго напсалъе гьабуларел гьазул гӀан бакӀаб раччи баччизеги кколаро. БичӀчӀулев гури, баччизе кколаро ила. ДагьарагӀаб гьечӀо гьеб, тӀарикъаталъул устарас хъван нахъе тезе кканани, гьал ккола тӀухьдузда жанир ругел рагӀаби. Гьазда релълъарал гӀемерал рукӀинарищ гьавуражан? Гьелъ мурид кколаро устарасдалъун чӀухӀулев чи. Устарги цеве ккун жинца цо батӀа-батӀиял жал хӀалев чи. Мурид ккола радакьеги вахъулев, тажудалги ралев, хӀелизеги хӀелулев, гӀудизеги гӀудулев, хӀарам-хӀалалалда гьоркьоб батӀалъиги гьабулев, гьеце цогидал шурутӀал нилъее нахъ рачӀизе ругел. Гьеб жакъа къуялъ нилъеца тӀаде кӀвар кьезе кколеб жо. МухӀаддисал абун доб агьлуялъ хӀадис бусараб мухӀаддисасул шурутӀалги гьечӀого, нилъги рукӀизе бегьуларо мурид абун гъоб цӀар бусарал муридасул шурутӀалги гьечӀого. КӀиясда гуркьу батӀалъи букӀизе рес бугеби? Дова довги мекъи вугуще, мухӀаддис абидал мухӀаддисасул шурутӀал цӀуничӀо гаргадилев вукӀиналъ, гьанив гьавги мекъи вуго, мурид абун жинца керен бухулеб махалъ, муридасул шурутӀал ругищ гьечӀищиле жинца жиндирго хал гьабуларев. Цинги, рукну-шартӀ гьечӀони, какил щиб букӀулеб? Жиб-жиб жоялъулъ хал гьабизе кколеб жо бу рукну-шартӀ, гъоб рукну-шартӀ хал гьабидал гъов чи жиндилъ гъоб батунгутӀиялъул къадаралъ жив нечула, гӀадамазда цебе жинца гъолъул цӀар бахъизе. БичӀчӀулев гуйила? ЦӀар бахъизе. فإذا عرفت, дуда лъайдал, أن الشيخ راض عنك, устар дудаса разияв вукӀи, سكن قلبك, дур ракӀ гӀуду биччадуйла. До авалалда дуда устар дудехун цо гьадин вихьидал, гурищха, дуца досда абе дун гьелдасан хӀинкъун вугин абун. ХӀинкъун вугин абун. Яги гъос мун кантӀизавила духъа ккараб мунагьалъ вугин абун, яги гъов гъодинги гьечӀого щетӀаца дуде рехараб жо букӀизе рес бевлила гъов гъосдехун балай хисизе букӀиз. Гьанже дуца гъосда цебе гъовги бицун хадуб, فإذا عرفت أن الشيخ راض عنك, дудаса рази вукӀи дуда лъайдал, سكن قلبك بخلاف ما, гьелъул гӀаксалда, إذا لم تحدثه, дуца гъосда бицичӀеб махалъ букӀулелъул гӀаксалда. БицичӀеб мах хутӀарго жани бухъардила ракӀ, бухъардила ракӀ, бухъардила ракӀ букӀин, дов щетӀихъ квеш балагьулев. Щив досие диясан къваригӀараб жо? Лъица дев мацӀ гьабуна? Щив дев гьабуна? Гьаб, дов, гъов вукӀинарищ асулги? Гурищха? Бицила берцигиниго. Гьемаха дур ракӀ рахӀалъула. وسكت بمعرفة منك, цинги дур ракӀ чӀезеги чӀула дур лъаялдасан, بسلامة جهتك, дур ракӀ сагъ-саламатаб букӀиналдалъун, дуда гьеб лъаялдалъун, дур дов устарасдехун щив абулеб, ракӀ гӀуду биччайги чӀулил. وإذا رأيت المريد, дуда мурид вихьидал, ممتلئا, цӀуравлъун, بتعظيم الشيخ, устар кӀуду гьавиялдалъун, وإجلاله, тӀадегӀан гьавиялдалъунгила, тӀадегӀан гьавиялдалъунги, مجتمعا بظاهره وباطنه, загьирги батӀинги жиндир данделъун, على اعتقاده, гьесдехун игӀтикъадалда, ва имтисалигьи, гъосда нахъвилълъиналдаги. Дов устарас дуе хъулухъги кьурама, гӀарацги кьурамаха, дур досдехун игӀтикъад ву, дов кьечӀемаха игӀтикъад дагьлъулеб буго. Гурищха? Гьедин гуроха. Цинги, дуда дов кӀуду гьавулев вихьидал, загьирги, батӀинги кинабго халабун, ва имтисали, досда нахъ вилълъиналдалъунги, ва тааддубигьи биадабигьи, дуца дов устарасул адаб цӀуниялдалъунги, ай досул адаб дуца гьабиялдалъунги. Муридас камилаб куцалъ адаб гьабунани, ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулев, гьев мурид лахӀзаталъ устарасул макъамалде щулел. БичӀчӀулев гури? ЛахӀзаталъха. Адабалда бараб гӀемерисеб жо. Фала будда ан яриса сиррагьу, рес гьечӀила гьев муридас устарасул сирру бусичӀого, осул жаниса хӀал, ав шайъан мингьу, яги гьелдаса цо жо, ин бакъия баъдагьу, гьелдаса хадувехун жив вугунани. Гьелдаса хадувехун жив вугун. Жакъа нилъер кинасдаго ккола, жив камилавин, жив тӀадегӀанавин, херлъун тату хварав устарги вукӀула, жинца барччулеб гьир тӀад къазе чи щуларуго. БичӀчӀулугуви? Лъида лъелевиле лъаларуго. Лъида лъелевиле лъаларуго. Дов устарги вукӀун. Цинги ще къуйдаса къуйде загӀиплъи бачӀулеб букӀиналъ. Нуеца халабе цохӀо АхӀмад Талалиясул чамазун вукӀарав, МахӀмуд Афандиясул чамазун вукӀарав, веце цугидалъул халабе, жакъасеб къу гьеб ккула хӀакъикъаталда къуйдаса къуйде нилъ дуниялалъул фитнаялде жанире улев вугев къу. Дуниялалъул фитнаялде. Ккулебги нилъерго гуреб, ретӀулебги нилъерго гуреб, цугидабги нилъерго гулеб, бихьулебги нилъерго гулеб, бихьизабулебги нилъерго гуреб, кинабго нилъерго гуреб. Хатиматун, ай тӀехьалъул тӀубайила, тӀубазаби. Назкуру фиа, нилъеца гьелъулъ рехсезе ву, шайъан мин авсафил муриди садикъ. Гьанив нилъеца рехсезе ву гьабсагӀат муридун садикъ, щив чи ккулев муридун садикъ, хӀакъикъияв ритӀухъав мурид. Мурид кӀиго батӀияв кӀулха, муридун казибунги, муридун садикъунги, ритӀухъавги гьересиявги. Нуеца халабе Сайфулла Къади къуддиса сирругьу вукӀара заман. Представить гьабе. Нилъ ругел заманиялде данде ккун гьеб рикӀкӀизе бегьула асхӀабзабазул заманиялъ, рикӀкӀизе бегьиларищха? Жодоцаго бекьараб ккулеб, жодоцаго бессараб ретӀулеб, турутгицин дун гьитӀина махалъ эбелалъ бессулан, дида лъалеб махалъгицин. Гьеб заман ккула телевизорал гьечӀеб заман, интернетал гьечӀеб заман, дуниялалда хадув гӀадамазул гӀемераб рекеранхъди гьечӀеб заман. Гьеб заман батӀи букӀине ккела, ккеларищха? Базрахъ руччаби рукӀуларев заман. Россия сверулел нухда бугеб-бугеб кафебахъги кванан бихьинал рукӀуларев заман. Гьеб заман, гьединаб заман букӀигун цадахъ, Сайфулла Къадияс къуддиса сирругьу мактубаталда хъвадулев ХӀасан устарасухъе къуддиса сирругьу, жиндирила, дир вас, гьал муридзабазехун ракӀги лъикӀлъуларила. Мактубатал бугеб жо. Бужилъиги бачӀуларила. Дур ватанани цо бужилъи гьабизе бегьулев мурид, цуха, гьесдалъун жиндие сахаватлъи щейила сахаватлъулар, гьев щейила кьуларав. Досемаха досухъе витӀарав вуго бахлъухъан СагӀаду-хӀажав. СагӀаду-хӀажиясул МухӀаммадил эмен, къаддасаллагьу асрарагьу, жиндиеги яв хисичӀила, дуеги хисуларинав, бичӀчӀулев гури. Гьединго гъов СагӀаду-хӀажиясул МухӀаммад, къуддиса сирругьу, ХӀасан устарасул вас МухӀаммад ГӀарифиеги хисичӀев киниги. МухӀаммад ГӀарифица абулайилан, къуддиса сирругьу, эмен чӀаго вугев анищин гӀемер ккулин, ГӀадамаз жив рехун тараб куцги бихьизе, дуца жив ккураб куцги бихьизе. Гьаб заман буго гӀадамаз чи ккулеб заман, цӀар бугунани, реклама бугунани, гьаб бугунани, доб бугунани, гӀарац бугунани. Амма Аллагьасе гӀоло чи кквезе кканани, лъазего лъаларев Аллагьасе гӀоло чияс чи кив ккулев? Кквезе рес бугебиле? Цин Аллагь лъазе ккеларищ гъосда? Ккеларищ лъазех? Гьеб бугеб унти жакъасеб къуялъ халкъалде ккараб, нилъеда жиб лъазеги кколеб. Муридун садикъ, садикъияв мурид кинав, кадибияв, гьересияв мурид кинав. Гьаб кӀвар бугеб масъала нилъеда жиб лъазе кколеб. قال بعض العارفين, гӀарифуназул цо багӀзалъ абуна, رضي الله عنهم, жододаса Аллагь разилъаял, ونفعنا بهم أجمعين, Аллагьас нилъее гьездалъун киназдалъунго мунфагӀатги гьабеял. لا يكون المريد مريدا, мурид муридлъун вукӀуларо, حتى يجد في القرآن كل ما يريد, жиндие бокьанщинаб жо Къуръаналда батун гуруг. Ще, Къуръан цӀалулаго Аллагьас гъосие рагьулел футухӀатал, фатхӀаби, гъубасан Аллагьас гъосие жо кьун гуруг. Жакъа нилъеца битӀун Къуръаналъул аят цӀализе лъаларо, дубасал футухӀал кин нилъеца русулех. БитӀун алхӀам цӀализе лъаларо чангиясда. Фаризаяб какилъ цӀалулеб ташагьуд букӀина гъура чункун, бекерун буржан хъубалеб как букӀина. Кинаб гъос гъолдасан пайда бусулеб? Бусе рес бугебиле? Бусе рес гьечӀо. Гьеб кӀучезе рекъоларо. Амма гӀодов виччан какги бан, хӀузуралда, адабалда, гьеб мехалъ Аллагьас гъов чиясе кьолел фатхӀаби рукӀун, бичӀчӀи букӀула. ويعرف النقصان من المزيد, гъосда лъанги гуруго, жиндир хӀалалъул нукъсанлъи киб бугеб, цӀикӀкӀел киб бугеб. Гъобги гъосда лъан гуруго, чиясда лъазе ккола, хӀакъикъаталда даран-базар гьабулев чиясда лъазе ккеларищ, киб жиндие убытка бу, киб жиндие прибыль бу. Даран гьабулев, даран гьабулев, бачӀулел лъалеб гьечӀо, улел лъалев гьечӀев чи бизнесмен кколеви? Кидавцин кколаро. Муридасдаги лъазе ккола жиндир хӀалалъе нукъсанлъиги нукъсанлъи гьечӀолъиги. Сайфулла Къадияс гьебги хъвалеб буго, къуддиса сирругьу, ХӀасан устарасухъе. Живила, дир вас, мактубаталда гьал къуябаз гӀажаибго хӀал сун ккун вугила, гӀибадаталъулъ речӀчӀай бачӀун бугила, жинцани гьеб тулила, агъяразул гьурмазде балагьиялдалъунги, батӀа-батӀиял гӀадамазда гьоркьов жува хъувазе ккун, гьезул гьурмазде балагьизе ккеялдаги. Гьединанго жинца батӀа-батӀиял гӀадамазул варагӀ-такъва гьечӀел гӀадамазул квен квеялдалъунгина. Жакъа батӀалъи букӀуларо кир квараниги, рукъуйги чӀужуялъ квен гьабулел чи дагь гурони ратулар. Цебе мурид абулев чи кафе-ресторанахъ кваналароан. ГӀаркьухъа Насулайин чи вукӀана, гьезегӀан ресалда вуго чи, дов заманиялъ лъикӀаб ресалда вуго чи рикӀкӀизе бегьулев, дов заман халабун, дос нижеда абуна, хадубехун гьаб хӀукумат хисун хадув жив-жиги столовиялда, кафеялда кванарав чи гьечӀинав. Жакъа щив вугев? Жакъа рукъу квенаб гьечӀо гӀадамаз. Кухонный мебель хирияб букӀина, квен гьаби рукъу букӀинар. Доб махалъ 100 метрагун гьечӀеб русуни жаниб, улбуз анкьго-микьго лъимер бугеб рукъалъе хинкӀал къалан. Гурищха? ХинкӀал къалан. Пантаби гӀемераб заман буг. Цинги бицулеб жо кьараяб заман буг. Гъо бициялда рекъун гӀамалги букӀиз ккеларищ? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ويستغني بالمولى عن العبيد. Аллагьасдалъун гӀей гьабунги гуруго, муридлъун вукӀизе ккани лагъзадеридас. Лагъзадерил кӀвар гьабунгутӀи вугила Аллагьасдехун вуссун. حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله ونعم الوكيل. ويستوي عنده, муридун садикъ вукӀизе кканани жинда аскӀуб, жиндие бащатаблъун букӀине ккулила меседги хӀатӀги. КӀвар гьечӀев. Гьаниб бахун меседил гъуниб бу, гьаниб бахун хӀатӀул гъуниб бу, кӀвар гьечӀевлъун. ХӀакъикъаталда Аллагь лъалев чиясе батӀалъиги букӀинищ? Гурищха? Гьев чи ккула муридун садикъ. Амма дун муриду, дун муриду, дун муриду вугилан керен бух, гьеб ккула чияс тӀарикъаталъул тӀухьдузда жанив щив чи мурид ккулев абун хал гьабунгутӀи. МухӀаддисин абун чияс керен бухула, дун мухӀаддис, дун мухӀаддис абун гъо чиясда лъалареб махалъ щив чи ккулев мухӀаддис? Щив чи ккулев мухӀаддис? Муфассир абун керен бухула гъос, щив чи ккулев муфассир абун гъосул шурутӀал лъачӀема. Лъарамаха гъос щиб гьабулеб? Лъарама гъос ХӀасан устарас хъвараб гӀадин хъвадула, жинца хъварал кагътазда ХӀасан устарас хъвадулеб бу: من المرشد المجازي, устарасдасан мажазияв, хӀакъикъияв гуресдасан абун. ХӀакъикъияв гуресдас. Жакъа имамин абиялъ, имам абулел шурутӀал, хӀакъикъаталда рукӀине кколел шурутӀал имам абурав чиясулъ жакъа хал гьабунани, цониги чи имамлъиялъе бегьулар. Щеха, нилъеца дарман тӀагӀиялъ, чара гьечӀулъиялъ, гӀараб грамматикаялда фагӀил гьечӀеб маха наибу фагӀил вукӀулев киниги, гьелъ абула киназго, имамзаби рукӀа, устарзаби рукӀа, цогидаз гьедин абула. Цогидаз гьедин абула. Гьеб нилъеда бичӀчӀизе лъазе кколеб жо. Жакъа имамин абидал, ал-Имамул Бухари, дунилан ккун дун имам абун лъугьине бегьилищ? Бегьилищ лъугьинеха? Бегьуларелъидал. Гьелъ, досул имамлъи батӀаяб буго, дир имамлъи батӀаяб буго. Досул заман батӀаяб буго, дир заман батӀаяб буго. Гьелъул хал гьабизе лъаларев чи ахӀмакъ ккеларищ? Гьеб гьаниса бичӀчӀизе кколеб жо. Гьелъ гӀемер чи вуго цӀараз махсараде ккурав. Ал-мурид, муридила, من حفظ الحدود, мурид ккула шаригӀал хӀудудал цӀунарав чи. Муридас шаригӀал хӀудудал цӀунулел гьечӀони кинав мурид гъов ккулев? Гъибатги абулев вугони, бугьтанги абулев вугони, зулмуги абулев вугони, хӀарималъул ракьалги ккулев вугони, махӀ царабщинаб жоги абулев вугони. Мурид вукӀула хадав кинав? ТӀарикъаталъул устарас хъвараб. Гурищха, малъаниги гьабулев чи ватичӀеб мехалда, чара хварав дун факъир къалам кагътиде вала, къарну хисарданиги хадув гӀулев гӀелалъе, гӀибраталъе букӀине дунго диде чучула, дару гьечӀеб унтулъе ккарал гьал ихваназул, ургъел тӀаса бусараб сурду къудие гьечӀо, далай диеги бачун чидае хӀалтӀулезул, хӀал дида тӀаса араб сагӀатцин букӀунаро. Цоги-цогидал. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе ккола, хӀудудал цӀунулев чи ккула мурид вукӀизе. Жиндир хъизан-агьлуялъулъги хӀудудал цӀунулев чи. Ва лъикӀав тӀукӀав абулев цо диналъул вац вуго, церегӀанго санабаз, вас вуго асул русул турусикги ретӀун хьвадулев, цебелъун гӀавратги. Дун шокала вукӀан. Турусик, накабасда турусикги ретӀун. Гьеб цӀакъав тӀукӀав. ЧӀанаш дутӀах. ЦӀакъав тӀукӀав абун. Дица давасас, я вас, вилълъа жаниве тӀажу ретӀе, гьеб дур мачӀчӀаби лъие къварагӀан гуруслуги руччабаз. Ва инсуца абизе ккеларищ гъоб жо? Инсуца абизе ккела, мадрасал дарсал икьулев чин гъосу гьемех. Бахлъа Саду ХӀайс МухӀаммадца щибилавра. Больницалде щварагу, ясалда сахлъиялъул цӀехечӀила цин, унтара ясалдах. ЗахӀматаб унтуц. Цинги, каки киб чурулеб, бихьизабе, каки чӀуки бугеб, буго эмен, бихьизабе, как балищ бала, къибла кибха бугеб, пулана бихьизабе, хадубгуни сахлъиялъул цӀехечӀила. Гьев чи ккула мурид, бичӀчӀулев гури. Гьев чи ккула мурид. Гьеб нилъеда гьаниса лъазе кколеб жо, вацал, нилъецаго цо жоялъул къимат хвезабураб махалъ, чияца доб жоялъул къимат гьабулар. Кидавцин абулар. Нилъецаго гъобги хвезабун, чияда нуца гъолъул къимат гьабейин, амма гъоз къимат гьабилищ гъолъулха? Гьабилищ гъовха? Нилъеца гъолъул къимат гьабулеб бугунани, гъол цугидалги рачӀула, ле, доб жо цӀакъа батулин абун дуре. Нилъго рачӀулечӀунани цо кафеяле кваназе, мисалха, гурищха, цо матӀамале кваназе, нилъго рачӀулечӀуни, цугидал рачӀинищ гъуре? Цугидал рачӀинищ гъуре? Нилъецаго пайда бусулареб. ХӀудудал цӀунулев чи ккулила мурид, жиндилъго, жинде тӀамун тараб хъизан-агьлуялъулъ. Меселасул МухӀаммадица абулаанила бицулаан цебе. Жиндихъе рачӀуйилан пуланаб дова Россиялдаса эбеде яц цӀализе лъезе бегьулищинаб. Жиндихъе рачӀизанго лъаларищин гъозогъо. Жиндихъе рачӀизанго. МахӀрамиявги цадахъ гьечӀого дой дуяс эбеде. Гьаб заман буго цӀа фитна гӀемераб заман, букьараб къоялъ цо хӀалихьатав чияс хӀалихьалъи гьабун батаниги, хвелъи гури чияс. Ва вафа бил гӀугьуд, мурид абулев чи вугила жинца къутӀи тӀубазабулев чиги. КъутӀих, Аллагьасе кьураб къутӀи, аварагасе кьураб къутӀи, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, суннат кквеялдалъун. Гьединанго Аллагьасул махлукъаталъе кьураб къутӀи, гурищха, гъозулги хӀукъукъал чияс цӀунизе ккеларищ? Ва вафа бил гӀугьуд, гӀагьд, жинца къутӀи тӀубазабурав чиги. Чанха нилъеца къутӀи тӀубазабулеб? Къул щуго нуха къутӀи хвезабулев цо даран-базаралъулха цоги жо малъичӀого. Гьанже базаралда цеве гъав чӀанани, Къайсархан гӀадинан, вукъуфу къалбиги гьабун, аскӀов солущин чи валъанхъиларищ, асда щиб абулеб, дав марага вугилан. Абилариле? Я. Абиле, абилари? Цинги. Ва радия бил мавжуд, бугелда разилъун чӀарав чи вугила хъантӀуларев чих. Анибе квер бегьана, дубе квер бегьана. Цинги гьаниса цо ккуна, дубаса цо ккуна, гъубаса цо ккуна. Ва сабара гӀанил мафкъуд, гьечӀеб жоялдасан сабруги абуна гъосха. Ал-мурид, мурид щив кколев цоги? Ман шакара гӀала нигӀма, Аллагьас кьурал нигӀматазе шукру абурав чи ккола мурид. Исрафги абун дов кьабун бачулев чи гурила мурид вуго. Шукру кин бугеб? Аллагьас бихьизабураб бакӀалде дов хвезаби. Гурищха? Ва сабара гӀалал бала, балалде сабруги абурав чи. Ва радия бимуррил къаза, живги разилъарав къазаалъул кьогӀлъиялдалъун. Ай Аллагь, цо хӀукму жинди гьабунани, унти тӀаде биччан, вас хун, чӀужу хун, букьараб биччазе бевлилъидал, гьелдаги разилъун жив чӀарав. Инна лиллагьи ва инна илайгьи ражигӀун абун. Ва хӀамада раббагьу, Аллагьасе реццги абурав, фиссараи ва дараи, гӀатӀилъиялъулъги къварилъиялъулъги. АлхӀамдулиллагьи гӀала кулли хӀал, Аллагьасе рецц бугила кинабниги хӀалалъулъ абун. Ва ахласа лагьу фиссирри ва нажва, жинца Аллагьасе ихласги абурав ракӀбацӀцӀалъи, балъголъиялъулъги, ва нажва, Аллагьасдехун жинца абулеб мунажаялъулъги. Ай магӀнавияб кӀалъай хитӀабалъулъги. Ал-мурид, муридха щив кколев? Мурид, цоги шурутӀ. Ман ла тастарикъугьул агъяр. Гьев чи кколила Аллагь гурев цогидабщинаб жоялъ жив вуссуларев чих. Аниса шагьватаз ана, дуваса дуниялалъ ана, гъуваса цӀаруца ана, дуваса дов ана, гьадин хенезавулев вуго, гуриха. Ва ла тастагӀбидугьул асар, гьаб дуниялалъул асараз жив лагълъунги кколарев чи. Гьелъ абуна Инхоса ГӀали-хӀажияс, рахӀимагьуллагь, ЛахӀзаталъул лаззаталъ лагълъун ккурав узденчи лагъзал узденлъаниги узденлъун вахъуларо. Гьелъ абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, «ТагӀиса гӀабду динари ва диргьам», динар-диргьамалъул лагъасул талихӀ къванинав. «Ва ла тагълибугьу шагьават», мурид ккулила жинда тӀад шагьаваталги бергьуларев чи. Шагьватал щалха кколел, цо часть Къуръаналда жаниб рехсулеб буго, Али ГӀимраналъул 14-абилеб, 15-абилеб аяталда. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. «Зуййина линнаси хӀуббу шагьават». ГӀадамазе берцин бихьизабунила шагьватаздехун рукьих. Щалел шагьватал? Минан нисаи, руччабасан. Ихха-иххари йикьана. Гурищха? Вал банин, лъималасанги. Лъимал руго гӀемер гьарун, гӀемер гьарун, цо ячана, кӀиго ячана, лъабго ячана, аласан щуго, даласан щуго, оласан щуго. Вал къанатӀирил мукъантӀарат, аласан щуго, даласан щуго, оласан щуго, амма ургъел гьечӀо васие къиямасеб къоялъ букӀине бугеб хӀисаб-суалалъул. Главный жо буго количество букӀи, гурищха? Къиямасеб къоялъ махӀшарги букӀине буго, «Явма яфиррул маръу мин ахигьи ва уммигьи ва абигьи ва сахӀибатигьи ва банигьи» абулеб аяталъулги ургъел гьечӀо, лъу-лъу бачулев бахӀарчияс, гурищха? Гъолъулги гьечӀо ургъел. Вал къанатӀири ал-мукъантӀарат, гьединго гӀемераб буцӀцӀиги, ав олигарх, дов банкир, гъов гьав, дов миназ-загьаби вал фиддати, гӀемераб буцӀцӀигилаха, меседаласанги гӀарацаласанги. Вал хайлил мусаввамати, гьединго чӀухӀа-чӀухӀарал чуял, миллион кьуна гьаб чуялъухъ, дов чу щивиле гурагӀула, гъов цинги ахалтинскийищ, дов махалтинскийищ, доб чурагӀула. Гурищха? Аскумадуалги удиналъул вац, бухги бекун, гъола бахизе, маз бусизе гӀарацги гьечӀого. Авги вуго вехе бекеризамун чу, эхеде векериза миллиона гъолъухъ кьулев. Гурищха? Авги мурид, довги мурид. Асе ургъелги гьечӀоха, гъунугун вахъун вугони гъав, жугу вахъун вугевса нахъе. Вал ангӀами, гьединанго варанаби, гӀачи, гъана, фермер вуго. Вал хӀарси, ракьги гӀемераб. Гьаниб цо кӀалчӀван ккун буго гектарал, дуба цо кӀалчӀван ккун буго гектарал. Гьаниб гӀадамазул бахъун хъантӀун вуго. Дувехун цо ккун буго ятимзабазул. Гурищха? Шагьватал. Залика матагӀул хӀаятид дунья. Гьеб бугила дуниялалъул къайцӀа пайда гьечӀеб. Валлагьу гӀиндагьу хӀуснул мааб. Амма Аллагьасда аскӀоб бугила берцинаб руссулеб бакӀ, иманги динги ккунарав чиясе. Гурищха? Гьеб ккола, ва ла тагълибу шагьват. Муридги кколарила шагьватал жинда тӀад бергьулев чи. Телефони номеразухъ кьулеб буго 100 000, машинаялъул номеразухъ кьулеб буго 300 000, гъолдалъун гъосда 300 000 кириги тӀалаб гьабизе кӀулев вукӀунги хӀалалъ. Гуриха? 300 000. Ва ла тахӀкуму гӀалайгьил гӀадат, гӀадатал жинда тӀад хӀукмуги абуларев. Яс кьулев вуго бищун хирияб банкетный залалда жаниб. Васасе ячулев бищун хирияб банкетный залалда жаниб. Цинги, гьанже вообще-го буго. Гьанжеха, ясалъулги букӀула бетин, васасулги букӀула бетин. Дун гьитӀила маха лъалеб жо гьеб букӀичӀо. Ясалъул бакӀалда бихьинчи вукӀигицин ругьу букӀан. Яс кьуна неца гӀидалъул къоялъ радалисала, гӀадамасда лъачӀого иссул хабаде дунги ана, хъизанги ана, кие? Эбелалъулъе, хере эбелалъе кумек гьабизе кӀаличан къоялъ. Радалисал, аха дирес беччингу йикӀа, гурищха? Аха дирес беччингу йикӀа. Дида абулев чанги диналъул жинда щай лъазабичӀо жуго вачӀис. Ля, ав щиб гьавулев дир ясалъул беталъ? Дунги щиб гьавулев гъува? Я. Дунги щиб гьавулев гъува? Ясалда аскӀо, гурищха? Дун щиб гьавулев гъувах? Нилъер умуму заман лъеб букӀараб жо гуруг. Ще, гьеб рикӀкӀулан ничалдасанха. Ничалдасан. Вас вугеб бакӀалаги бейла дагьнида аскӀор рукӀизе. Гурищха? Ясалда аскӀор бихьинал щиб абулеб? Щиб абулеб? Нуца дие бице цониги яс кьулеб бакӀалда асхӀабзаби рукӀанин абураб. Бице. Кив вугевха? Цониги букӀичӀоха. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ولا تحكم عليه العادات, гӀадатаз жинда тӀад ай кверщелги гьабуларев. كلامه ذكر, муридасул калам букӀула зикру. وحكمة, хӀикматги. وصمته, ай гьесул вуцӀцӀун чӀеги, فكرة, фикру букӀула, وعبرة, гӀибратги букӀула халаб. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвалеб ккола: فإن المؤمن, муъминчи, لا يكون صمته إلا فكرا, муъминчиясул вуцӀцӀун чӀей фикру гурони букӀулар. ВуцӀцӀун чӀараб магъа вукӀула фикру абулев. ونظره, гъосул балагьиги, إلا عبرة, гӀибратлъун гурони букӀулар. Букьараб жоялъухъ балагьанани гъов вукӀула жиндиего гъолдасан хӀукмаби росул. ونطقه, гъосул кӀалъайги, إلا ذكرا, Аллагь рехсе гурони кӀалъайги букӀулар. وهكذا قال النبي صلى الله عليه وسلم, гьелъ абунила: بل رأس مال العبد, лагъасе бищун кӀвар бугеб жо, أوقاته, гьесул гӀуж ккола, заман гьеб ккола бищун ценный жо, кибе гъос жив хвезавулев вугеб. ومهما صرف إلى ما لا يعنيه, кӀвар гьечӀеб жоялде гъос гъов хвезавураб махалъ, фикруги гьабичӀого, балагьун гӀибратги босичӀого, кӀалъаялъулъ Аллагьги рехсечӀого, ولم يدخر بها ثوابا, жинца жиндие нахъе Аллагь разилъиги цӀуничӀого, في الآخرة, ахираталъулъ, فقد ضيع, гьев чи вуго жинца гӀадада хвезабурав чи, رأس ماله, жиндир бищунго ахираталда бищун жиндие къварагӀулеб жо. ГӀуж заман ккола гьеб, ахираталъул рукъалъе жинца бекьабайги гьабулеб жо. ولهذا, гьалъие гӀоло, قال صلى الله عليه وسلم абуна: من حسن إسلام المرء, бусурбанчиясул берцинлъиялдасан ккола, берцинал тӀабигӀатаздасан, تركه ما لا يعنيه, жиндие къварагӀулареб, кӀвар гьечӀеб жо жинца жибго те. Гьеб Тирмизияс бицулеб бугеб хӀадисазда жаниб. ويسبق فعله قوله, жиндир пиша жиндир рагӀиялдаса цебеги кколеб. Пиша гӀамалалъ бихьизабулеб. АсхӀабзабазул заманиялъ асхӀабзабаз гӀемер бицулароан, бихьизабулан. Гьелъ дозул заманиялъ афважан, афважан исламалде гӀадамал рачӀулан къукъаби ккуккун, къукъаби ккуккун, къукъаб заманиялда жаниб дуниялалдаго дин тӀибитӀизеги тӀибитӀан. ويصدق علمه عمله. Гьединангойила, жиндир гӀелмуги ритӀухъ гьабулев чи кколила жиндир гӀамалалъ. Гьев чи кколев мурид. Нилъеца нужее бицунараб ккола 23-абилеб страница гьабго тӀехьалдасан. فإن العلم, хӀакълъунго гӀелму, ما نفع, гӀелму бугила жинца мунфагӀат гьабураб жо, жиндиегоги чиеги. Жинцаго щиб пайда гъолдасан босулеб бугеб, жинцаго пайда босулареб махалъ гъов чияс чиеги гъолдасан пайда гьабулар. ومن علم, щив чи вугониги лъан, وما عمل, гӀамал гьабичӀого, فليس بينه وبين الجاهل فرق, гьесдаги жагьилчиясдаги гьоркьоб щибго батӀалъи гьечӀеб. Как балеб кус чияс цӀалана фикъияб тӀохьодасан, гурищха? АлхӀамалъул цӀазе къазе кколел жалги цӀалана гъос. Цогидабги цӀалана гъос. Гьанже гъос щибгоцин гъолъул хал гьабичӀого бекерун балеб бугони, гъосдаги жагьилчиясдаги гьоркьоб щиб батӀалъи букӀизе бугеб? Мисалха, цо мисал, гъода релълъараб цоги вукӀинарищ? إلا من حيث إن حجة الله عليه آكد. Къиямасеб къоялъ гъов гӀалимчиясе хӀужжат цӀикӀкӀун букӀи гурого. Лъазеги лъан щай дуца гьаб нарушение гьабураб абун. Жагьилчиясен гӀузру букӀина лъачӀуйин абун. فعلى هذا يكون الجاهل أحسن حالا منه, гьалда бан жагьилчи гӀалимчиясдаса хӀалалъул рахъалъияв вукӀулел. Жагьилчиясе гӀузру гӀаги васе гӀузру гьечӀеблъидайила. ولذلك قيل абуна: كل علم, кинабниги гӀелму, لا يعود عليك نفعه, дуе пайда жиндалъун бачӀулареб. فالجهل أعود عليك منه, жагьиллъи дуе цӀикӀкӀун мунфагӀат бугеб бугила منه, гьеб гӀелмуялдасаги. Жагьиллъих. Гьабги кутакаласан кӀвар бугеб, тӀаде кӀвар кьезе кколеб жоялдасан ккола. شعاره, гьев муридасул шигӀар, гӀаламат: الخشوع, хушугӀ букӀизе кколила хӀели, والوقار, адаб. ودثاره, ай гьесул ретӀел, цинги тӀабигӀат гьаниб. ТӀабигӀат التواضع, простой вукӀизе кколил, والانكسار, ракӀ бекун Аллагьасда цеве хӀелун чӀаруг. يتبع الحق, хӀакъаб жоялда нахъ вилълъулев жив вукӀине ккола. Киб гъо бугониги, тушманасухъ бугониги хӀакъаб жо, хӀакъаб жо букӀ. РитӀухълъи ритӀухълъи букӀула. ويؤثره, жинца гъоб тӀаса бищулевлъунги вукӀизе ккола. ويرفض الباطل, жинца батӀулаб жо нахъ чӀвалевлъунги вукӀине ккола, وينكره, гьелде инкар абулевлъунги вукӀизе ккола. يحب الأخيار, жиндие лъикӀал чи рокьулев, ويواليهم, жинца гьездехун гьалмагълъиги абулев. БатӀалъи гьечӀо гуроха. КъалъизегӀан гъов вуго ахъяралгун, къалъуаса хадув гъов вуго ашраралгун. Гурищха? Мисалалъе босани, чи вукӀине бегьула гъодинан, жиндаго живго защищать цӀунунги бажарулев, цӀунулеб куцги лъалев. Масалан, туберкулезный больницаялда хӀалтӀулел тухтерзабазда релъ. Загьирияб мисал. ГӀелмияб мисал, ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, мактубаталда хъвалеб ккола Удуратихъе, кӀудияв вацасде абун, Удурат, рахӀимагьуллагь, ХӀасан устарасдаса гӀумруялъул рахъалъ кӀудияв вукӀин халабун, ХӀасан устарасул мурид жив вукӀин халабун, жиндир кӀудияв вацасде абун, жинда рагӀанила мун гьекъолел, кваналел, бухӀулел чигун данделъулев вугин абун. Жив гьел цӀакъ вуххизавунил. Ще? Щегурелъидал, гъозул квешлъи дуде бахичӀони хьул бугила дур баракат гъозде бахилин абун. Амма цо-цо жагьилал тӀалибзаби жал лъугьула бахӀсал гьаризе цогидалгун, ахиралда гъоздехун сверул. Гъозда аскӀорегьун, гьебги Юсуфу Набгьанияс Шавагьидул ХӀакъалда хъвалелдасан ккола, жинда рихьанила тӀалабатул хӀумкъа, ахӀмакъал тӀалибзаби, жал лъугьулел къацандизе цогидалгун мекъиял идеологиябазул гӀадамалгун, ахиралда жал гъозде сверун ратулел. БичӀчӀулеб гури? Чиясда лъазе ккола, жинда живго цӀунизе кӀулищ кӀуларищин абун. ويبغض الأشرار ويعاديهم, гьединанго жив вукӀине кколила лъикӀаздехун гьалмагълъиги абун, гьездехун жинца бухьенабулевлъун, квешаздехун ццин бахъиги абун, гьездехун тушманлъи абулевлъун. خبره أحسن من خبره, ай гьесул хӀалбихьи берцинаб бугеб гьесул хабаралдасаги. Умумуз абула, бихьизе хӀан бугила, хӀанчӀидал рак бугин абун. Гурищха? Гъодин гьечӀевлъун. ومعاشرته, гъосдехун жив вахъувай гьаби, أطيب من ذكره, гъосул зикруялдасан гъоб хирияб бугелъун, гъосул рехсеялдасан. Мунагьал чурав ГӀабдулгъафур МухӀаммадида цеве цуяв веццидал цуяс гъос гъосда абулеб буго, гьев чи рогьалил какде вахъулевщин абун. Вахъуларилан абидал гъос абулев, эсул щиб лъикӀлъиилаха букӀин. Ай, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, мунафикълъиялъул сипат гьабураб гӀаламатги чиясулъ букӀун, дуниял гӀаламалъ гьев чи веццаниги, гьев чи лъикӀлъилищ, лъикӀлъизе рес бугебила? ГьечӀеблъидал, гьав заман буго фасахӀатал мацӀал ругел заманха. реццизе гӀадамазул гьунар бугеб заман. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги битӀун бичӀчӀизе, бичӀчӀаралда гӀамал гьабизе, бицун течӀого нилъ рукӀине гӀамалалда тӀадчӀи гьабулелъун. Нилъеца нилъер дарс гьаниб тулев, хутӀараб хадусилда цӀализе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.